hangi müfredat üzerinde eğitime devam edeceklerini bilemiyorlar. Hastaneler yollar diyorlar. Fakat ben 15 sene önce annemi hastaneye götürdüğüm zaman sabah gidip muayene olup çıkıyordum. Şimdi hastaneye gittiğim zaman 3 ay 4 ay sonra sıra veriyorlar. Bunun neresi kolay? Ekonomi çöktü, resmen çöktü. Bu ülkenin kamu kuruluşlarının hepsi satıldı. Olağanüstü halde Allah aşkına seçim olur mu? Mümkün mü? Güzel ülkemizde ötekileştirilmeden, bu sizden, şu bizden demeden huzur ve barış içinde yaşayabilmek için, çocuklarımıza daha yaşanılır, refah içinde, huzur içinde bir ülke bırakabilmek için, binbir emekle kurulmuş fabrikalarımızın satılmaması, hatta yeni fabrikalarımızın kurulması için. Ben parlamenter sistemin daha ülkemiz için iyi bir sistem, kullanılır bir sistem olduğunu düşünüyorum. Yasama, yürütme, yargı erkleri bu sistemde daha denetimli bir şekilde kullanılmaktadır. Yeniden parlamenter sisteme döneceklerini taahhüt etmeleri sebebiyle bu ittifakı destekliyorum. Ben bir mobilyacı esnafıyım. Çalışacak takatımız da kalmadı. Halimiz de kalmadı. 2 sene önce 100 TL olan ham medefe şu anda 160 lira. Sorun bakalım kaç mağaza kapatmış, bırakmış durumda. Bırakırken de sadece kendisi gitmiyor. Birçok esnafı, boyacısını, işte imalatçısını, döşemecisini hepsini tek tek götürüyor. Ben bir engelliyim. Sınavlara giriyoruz. Yüksek puan almamıza rağmen yerleşemiyoruz. Yeşil kartlıyız. Yeşil kartlara herhangi bir düzgün bir yardım yapılmıyor. Benim çocuklarım 4 sene önce TEOK'tan vurdu büyük oğluma. Bu sene de TEOK kaldırdılar. Sınav yok dediler. Son anda şurada 1 ay, 1,5 ay önce yeniden bir sınav çıkardılar. Efendim şimdi tabii hepsine tek tek cevap vermenizi beklemiyoruz ama genel olarak bir şey söyleyecek misiniz Millet İttifakı diyenlere? Millet İttifakı diyenlere yani bu söyledikleri şeylerin maalesef üzülerek söylüyorum. Yani aslı astarı yok. Bir defa ciddi manada bir inceleme yaparak bunları söylemiyorlar. Ve bundan dolayı da ben tabii kendilerine teessüf ediyorum. Bakın Türkiye'de 15 sene önce acaba evlerde biz fırın bulabiliyor muyduk? Acaba evlerde buzdolabı bulabiliyor muyduk?